Kardom Karbi Anglong kadokave aphan seme ne YouTube channel along puthot kurvangthu kardom pithulo, kardom. Pini a-vlogs abang nangtum nangpajudun peme non, pi apot putangte pini a-vlogs abangke nangtum hedi langlongpo, East Karbi Anglong arlo kedo anampi namdur arlo koson ma ne nangtum aphan nangpaklang pon thupo. Lasi kadokave aphan seme, welcome back to my YouTube channel, The Karbi Man. Finally dosto, ne non abangke, pini a-video abangke main abangke lahenlo, ne nangtum aphan hedi longdang thepi nangpaklang aphansi ne vanglo. Lasi halabangso vlogs abang nangtum nangpajudun peme non, ne kevang asin abang nangtum aphan nangpaklangkledetlo sitame ajagat abang ne menmen amatsi nanglerok ason nangnaklo si, scene abang lason henlo, ne nangtum aphan longdang thepi abang nangpaklang ponpo. Ne nung kedo lake Arlong Chebap, di Arlong Chebap pu laso aphan ke lasonsi pulo. Lasi laso adim along hedi ekta arlong hedi akethenei abang la kelok mane, o labang dolo, lason sonsi pu chebap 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 si ingtui ving an dokok pu jat he. Nangtum video abangke ingde hek si nangnangji sitame abinong et abangke ingtuipik laso mo hedi jo, Arlong Chebap. Jo. Arlong Chebap pu. Asin abang langmepik thai. Hi guys, ne nung nathu pipi ne abo hangjo do. Lahai ase arjulong pen ne ning arongpik ana. Habit along kevang hedi. Habit along kevang pen, lahai he. Habit abo ase karjulong lapente thengpi thengphang atomon kejap ase arjumepik hangjang habit along kevang. Pi apot putangte nangtum ta try tha. Iti bak jongsi nangtum jui-amlo putangte juimepik nature along hedi. Non abangke mo pen ne nangtum aphan nangpaklanglo, longdang hedi, longdang thepo pu mati di, laso longdang thepo along ne adung pen nangtum aphan nangpaklang po de. Lasi nangtum abang video abang nangpajudun peme he, ano putangte ne nangtum aphan theklongdakpo. Laso longdang along ke thangta ave kave, sitame ne nangtum aphan nangpaklang ponpo, sitame ko-an harnuk ma, arlo anta nangdam phia hedet tahai, lasi nangtum aphan achar pen nangpaklangpo de, achar pen lang amang de. Hajo ingting thir arlon ke. Hena jo. Longdang thepo de. Arve janglo putangte dak dome tan ongte. Anke dak dolo putangte arve ta nangrorelo. Lason jo, lason arlong kethe an dak. Harnukpik ah. De. Phere meme khanja. Lake jo, alongdang along kedo arlong thepo lo. Lason song, laso aling. Aling pen. Kejar he. Lapu-an ta arlong dopik lang ke jo. Arlong thepik thepik tu. Ke laso alongsi, longdang abangke arlo arung kejar he. Lason ajat East Karbi Anglong arlo kedo ke, lahai si kedo lo, lapente nampi namdur along ne nangtum aphan kaprek kaprek video tang vanpi thubom lang, lasi nangtum abangke video along abangke kaike seme ne YouTube channel along nangdodun non, lapen nangtum nangthek-un thu longbompo. East Karbi Anglong arlo kedo kopi pi ma ne nangtum aphan nangpaklang ponbompo. Tangte pini a-video abangke itum longdang thepo ta theklong-etlo lapen arlong chebok ta theklong-etlo, lasi non abangke itum ke a-video abangke dan le pajutkok nang, kaprek video along puthot itum mo akemesen video along ansose itum chetong thulonang. To tangte kadokave aphan seme kardom Karbi Anglong, dome thakme.